Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hamutuk ho ha'u Lita Isabelita iha programa Dalan ba Susesu. No iha edisaun ohin diferente uitoan tanba ami la'ós ona iha ami-nia fatin iha estúdiu. Maibé daudaun ne'e ami iha fatin ida iha lidun sidade Dili ninian. No ba edisaun ohin ita sei dada lia ho ita-nia bainaka, manager ba kompañia 44, i kompañia ida ne'ebé servisu iha área produsaun tahu ninian. No oinsá sira-nia prosesu produsaun tahu ne'e rasik, depois be presiza tempu hira, i depois kompañia ida-ne'e rasik hahú iha sá tinan, depois fó servisu ba timoroan na'in hira. Ita sei dada lia kle'an ho manager kompañia 44, nia maka maun Simão Casimiro Faria. Bondia i loron. Ya. Di'ak ka lae, maun? Sempre di'ak. Oke. Sin, molok ha'u hakarak tama iha be perguntas kle'an kona-ba servisu ne'ebé maun sira hala'o loroloron nian. Uluk nanain bele aprezenta an naran kompletu, sin, ohin be mezmu ke temi tiha ona, maibé karik be la kompletu, bele be halo kompletu, depois status kazada ka, kazadu ka ou be sei klosan ka, depois hela iha ne'ebé, husi munisípiu ne'ebé, faz favór. Oke, bem, di'ak, ha'u-nia naran kompletu Simão Casimiro Faria. I ha'u husi munisípiu Baucau, postu Vemasi, suku Uatulari, aldeia Vahalale. Di'ak, agora daudaun ha'u hela iha Tasitolu. No ha'u-nia status agora klosan hela. Oke. Oke, obrigada. Tanba ohin halo ona aprezenta an, i ami presiza hatene be, saida? Maun hanesan manager ka lae iha kompañia 44 ida-ne'e ne'e? Sin, ha'u mak hanesan, sai hanesan pozisaun ba iha kompañia ne'e hanesan manager ba iha kompañia 44. I ha'u rasik maka hatene kona-ba atividade hirak ne'ebé maka implementa iha fatin ida-ne'e. Oke. Kompañia be 44 ne'e karik be nia harii dezde sá tinan? Sin, kompañia 44 ne'e harii iha tinan 2012, foufoun iha ne'ebá, hahú ho ita loke ofisina. Ita bengkel. Iha momentu ne'ebá, hamosu tan inisiativa ida katak produsaun tahu mós bele hetan rendimentu ida ne'ebé maka di'ak. Entaun, husi momentu ne'ebá, ita la'o kedas iha 2012, ita halo produsaun tahu no tempe, no mós ita fa'an forkeli to'o ohin loron. Sin. Iha altura ne'ebá hahú uluk ho be ofisina loos ka lae? Sin, sin. Depois husi ofisina, transforma fali ba iha produsaun be tahu tempe ninian. Tanba sá, será que tanba ofisina ne'e ladún iha rendimentu di'ak, ladún iha be ema mai, saida, sai kliente ka oinsá? Sin, iha momentu ne'ebá, tanba ofisina ne'e, tanba be ema ladún tama barak. Entaun, ita halo nusá para ita bele hetan rendimentu ida ne'ebé maka aguenta ba ita-nia vida moris loroloron nian. Entaun, komu oportunidade ida-ne'e mosu no kapás tebetebes, entaun ita kria tan fila fali atividade de produsaun tahu ne'e. Saida mak motiva ita iha momentu ne'ebá be hakarak be, saida, transforma fali ba be produsaun tahu tempe ninian? Sin, tanba ita nu'udar timoroan, entaun ita iha planu ne'ebé maka oioin. Entaun, kualkér saida de'it maka ita bele halo, husi ita-nia kakutak. Entaun, iha momentu ne'ebá, iha ha'u-nia katuas rasik maka, diretór rasik maka hamosu inisiativa katak tahu ne'e. Tahu ne'e signifika katak produsaun tahu ne'e katak nia fó rendimentu ida ne'ebé maka di'ak ba iha ami. Oke. Karik bele esplika uitoan kona-ba prosesu be prodús tahu ne'e rasik. Nia prosesu ne'e oinsá, depois be loron ida-ne'e ne'e, ita-boot sira konsege prodús tahu ne'e ne'e masa ou ember natoon ka boot ne'e ne'e hira? Prosesu liga ba iha produsaun tahu maka primeiru ita halo selesaun ba iha Forkeli. Tanba iha fatin kompañia ida-ne'e ou empreza ida-ne'e, ita eskolla Forkeli ne'e, nia iha tipu tolu. Primeiru maka tipu Brahma, Bola, no mós Lotus. Maibé atu hatete ne'e katak Forkeli ida ne'ebé maka ho ninia kualidade ida ne'ebé maka di'ak liu maka Brahma ne'e. Brahma. Tipu ida Brahma. Tipu ida Brahma ne'e maka ninia kualidade ne'e di'ak liu duké ida Lotus ho Bola ne'e. Bola ne'e. Sin. Agora, karik ami bele hatene be, saida modelu Forkeli ida Brahma, sin, Bola, ho Lotus. Ida Brahma ne'e, ninia modelu ne'e iha karau ne'e matak. Oh, matak. Sin, kór matak. Ida Bola ne'e kór azúl. Ida Lotus ne'e mak kór metan. Oh. Sin. Jadi husi be tolu ne'e, ida Brahma mak. Sin, ida Brahma ne'e mak nia kualidade di'ak liu ho ida be tipu rua ne'e. Jadi durante ne'e ita-boot sira uza mak ida be Brahma ne'e. Durante ne'e uza tipu Brahma ne'e. Oke. Ita-boot, karik Brahma ne'e maka la iha, automatikamente ita tenke ser uza tipu rua ne'e salah satu. Tipu rua. Sin. Oh, agora, ninia kualidade ne'e oinsá? Kuandu uza Brahma, entaun nia kualidade tahu ne'e sei be di'ak. Sin. Ka oinsá? Ho kompara ho be rua, tipu rua seluk ohin ne'e. Di'ak. Ida Brahma ne'e tanba nia, wainhira ita kuandu halo prosesamentu, produsaun sai ona ba tahu, nia boot, depois nia te naran saida be ninia tekstur ou aroma ne'e di'ak liu, di'ak liu tanba ne'e, depois ida fali maka kliente sira-ne'e gosta para atu hola. Oh, Brahma ne'e? Sin. Tanba tahu ne'e nia di'ak liu fali ida tipu rua ne'e. Sin. Kuandu be ida rua seluk, ida Bola ho Lotus ne'e, tanba iha tahu balun, sin, sin. Por ezemplu, hanesan ami sira be, biasa konsumu tahu mós. Tanba iha tahu balun, bainhira kuandu ita konsumu ne'e sei be dois uitoan, depois mamar uitoan, ne'e. I prontu, ida-ne'e diferensa iha ninia prosesamentu. Maibé liga ba iha fatin ou kompañia ida-ne'e. Tanba ami-nian ne'e uza ba iha ninia ou bahan ou matéria auxiliár. Matéria auxiliár ne'ebé maka ou bahan bantu ne'ebé maka ajuda katak iha ne'e ita uza matéria naturál. Jadi matéria naturál. Sin. Jadi ita konserva husi ai-fuan maka bele sai ba iha matéria auxiliár hodi halo prosesamentu sai ba tahu. Ne'e ida ba be prosesu ba tahun. Produsaun tahu. Ida-ne'e hanesan, baibain, hanesan sira ida be produsaun tahu ne'e kan sira uza matéria kimia. Jadi ita-nian ne'e kan uza matéria naturál. Naturál nian, sin. Alami, eh? Sin, alami. Alami. Agora, loron ida-ne'e prodús masa hira? Ne'e depende ba demanda ou permintaan. Oh, sin, permintaan. Sin. Kalau sira pesan barak, oke, prontu ita bele halo to'o dua sak, tiga sak hanesan ne'e para sira telefone mai langsung ita direta ba sira. Sin. Oke. Kona-ba tahu ne'e atu labele dodok lalais, atu labele aat lalais. Será que ita-boot sira uza be bahan pengawet balun ka oinsá? Iha ne'e hanesan ohin ha'u esplika katak, iha ne'e ita la uza matéria kimia. Oh, la uza. Sin, sin. La uza formalin. Sin, la uza. Jadi ita konserva ho ai-fuan naturál. Naturál. Ne'e oinsá ai-fuan, ai-fuan karik? Ai-fuan sira-ne'e mak hanesan sukaer. Oh, sukaer, has. Has. Derok, kompostu husi ai-fuan ne'e mak sin. Jadi, ita ninia prosesu maka kleur uitoan. Jadi, ita hanesan sukaer, ita te'in tiha. Depois maka ita sarin fila fali. Sarin fila fali para nia been ne'e. Ita tahu be naran saida be, ita rai halo di'ak nia been ne'e. Depois maka ita bele konserva fila fali ho leite de soja ou susubeen Forkeli tahu nian. Depois ninia halo be pengawetan ne'e oinsá ne'e? Pengawetan uza de'it be, sira materiál sira be hanesan ohin be sukaer been sira ne'e oinsá? Ne'e presiza tenke rai ka, depois de ita-boot sira be sarin tiha ne'e ka? Sin, ida-ne'e campur ka halo nusá ida-ne'e, kahur ka halo nusá? Sin, ne'e signifika katak ita campur fila fali ho Forkeli ne'e mak ita te'in, wainhira ita sarin hotu ona. Ita kahur fila fali ho ninia leite de soja ne'e. Hafoin ninia been ne'e hasai ketak, depois nia isin ne'e maka ita bele enxe ba iha mal, hodi press fila fali maka sai tahu. Sin. Ita-boot sira aprende ida-ne'e husi ne'ebé? Sin. Tanba la uza be formalin ka bahan kimia ka lae? Ha'u-nia katuas, katuas rasik maka nia tuir formasaun iha Indonézia, kuaze fulan 3. Fulan 3. I ha'u mós remata ha'u-nia ensinu sekundáriu iha Maliana, ha'u-nia profesór ida naran profesór Pedro, ema Viqueque. Ne'ebé nia fó formasaun kona-ba hotu produsaun tahu, tempe, kualkér prosesamentu saida de'it, nia bele fahe ba ami. Maibé katak estudante ida ne'ebé maka iha hanoin, iha interese para atu partisipa, oke, prontu, bele. Entaun, iha momentu ne'ebá, ha'u mós aprende kona-ba prosesamentu produsaun tahu ne'e. Kuaze tinan 3 iha ne'ebá. To'o remata. Entaun, to'o mai ha'u-nia katuas ne'e komu halo tan hanesan ne'e, oke, prontu. Ita agradese tanba nia loke ona atividade hanesan ne'e. Loos. Ita nu'udar oan, oke, ita kontinua tan de'it ona. Saida mak ita iha, hodi nune'e bele kompleta tan ita-nia katuas ne'e mak hetan formasaun momentu iha Indonézia ne'ebá. Oh, jadi kompañia be Fortifor ne'e, ne'e be família, eh? Sin, família ninian. Relasaun família oinsá? Sin, relasaun hanesan tiu, tiu ki'ik, sin. Oh, tiu ki'ik fali. Entaun fó konfiansa ba ita, sin, hodi be jere tiha kompañia ne'e. Agora, kona-ba hanesan ohin be mensiona katak ita-boot sira-nia kliente ne'e sira be konforme orderan, ita-boot sira halo produsaun konforme orderan ninian. Kuandu kada masa ida ne'e ita-boot sira be fó presu hira ida-ne'e? Iha ne'e ita sura palet. Kalau palet ida, oh, palet, sin, 10 dolar. 10 dolar. Jadi ita produsaun tahu ne'e, ezemplu hanesan 100 sak, entaun nia kona palet 11. Jadi saku ida ne'e ita bele konta ba osan karik 110 dolar. Loron ida? Loron ida. Loron ida. 110 dolar. Loron ida ka palet ida? Ne'e loron ida. Loron ida nian, 110. Kalau sira pesan mak liu husi ida-ne'e, ita bele halo to'o loron ida bele to'o 220 hanesan ne'e. Depende kliente sira-nia. Mas ida-ne'e be, saida, ida-ne'e be palet ne'e ne'e. Sin. Mas oinsá ho ida eceran sira-ne'e ne'e? Ita-boot sira fa'an eceran iha ka lae? Sin, eceran mós iha, ita fa'an hotu. Fa'an hotu. Jadi eceran ne'e 50 sen ita fa'an haat. Kalau 1 dolar 8. Oh, ne'e fa'an de'it iha ita-boot sira-nia fatin ka? Oh, balun mós? Sin. Iha ne'e ita fa'an iha ita-nia fatin de'it. La fa'an iha liur-liur. Sai husi portaun ona, ne'e labele ona. Labele, ne'e signifika katak ita lori ba ita-nia maluk sira para hodi nune'e sira bele fa'an ita-nia fatin. Oh, ya. Hodi hetan osan. Se enkuantu sira mai diretamente ita-nia fatin, oke, ita fa'an. Atende. Tuir saida maka prosedimentu ne'e mak ita iha. Oke. Durante ita-boot be servisu iha kompañia Fortifor ninian, iha ka lae, iha be moruk ka midar ka problema balun ne'ebé ita enfrenta bainhira hala'o servisu loroloron ninian? Sin, liga ba iha prosesu produsaun katak ninia problema freelance boot ida maka ahi ne'e, tanba produsaun, sin, ahi ne'e. Tanba mesin ou materiál sira ne'ebé ita koneksaun hotu ahi. Jadi kalau ahi mak mate, automatikamente sira-ne'e para hotu kedas. Sin, ne'e prosesu halo nusá mak dependénsia ahi ne'e maka'as, ne'e te'in, depois. Sin, halo nusá? Iha ne'ebá mákina ne'e ita koneksaun ho ahi. Tanba, por ezemplu, hanesan dulas. Iha ne'e paling ita-nia de'it maka ita uza dínamo. Kalau seluk-seluk ne'e sira uza hotu kedas mákina ida be jeradór ou ensimina ne'e. Sin. Tanba dínamo ne'ebá ita uza ahi. Hodi koneksaun fila fali ho mesin ne'e, maka ita bele dulas fore. Oke. Prosesu be molok sai tahu ne'e ne'e. Primeiru maka fore-kelin. Sin. Agora fore-kelin ne'e, tanba, ezemplu hanesan horisehik be ami haree, ami akompaña katak hamoos ninia kulit, eh? Sin. Depois halo nusá, hamoos tiha kulit, depois halo nusá? Ya, ha'u hanoin ida-ne'e diferensa uitoan. Tanba ida horisehik hamoos nia kulit ne'e, ita direta ba iha tempe. Kalau tahu, ita foti langsung de'it, wainhira ita hoban, nia durasaun oras 3 ou oras 4, bele oras 5. Maibé depende ba tipu tolu ne'ebé mak ohin ha'u mensiona tiha. Sin, sin, sin. Sin. Depois de ita hoban to'o oras hirak, oras hirak ne'ebé mak ohin ha'u mensiona katak, nia durasaun kuandu to'o, ita sukat fila fali. Kuandu ba be, saida, fore-kelin ida modelu Prama, Prama, sin, Prama. Prama. Ne'e presiza osan oras hira? Ne'e, nia ne'e be oras 3 de'it. Oras 3 de'it? Sin, oras 3 de'it. Nia ne'e lalais de'it. Duké ita kompara ho Lotus ho Lotus ho Bola. Ne'e Bola ho Lotus ne'e nia han oras 4 ou oras 5. Ne'e tanba saida? Tanba ninia naran saida be, ninia naran saida, ninia tipu ou variedade ne'e la hanesan, talvez sira ema Havai ne'e maran liu. Karik mós tanba be depende husi kualidade, sin, sin, ninia kualidade. Kualidade. Sin, ninia kualidade maka naran saida be diferensa uitoan. Jadi, ida-ne'e ita kuandu hoban ne'e, signifika katak ninia durasaun ne'e la hanesan. Oke. Oinsá be matéria sira ne'ebé ita-boot sira uza, liuliu forkeli sira ne'ebé uza durante ne'e hodi prodús sai be tahun ne'e ne'e. Ne'e matéria ne'e ne'ebé puru husi ita-nia rai-laran ka, ou balu mós importa husi nasaun seluk? Karena data seluler dinonaktifkan, Anda harus mengaktifkan Wi-Fi. Hanoin, ida-ne'e liga ba iha forkeli, ita Timor ne'e, kona-ba prodús forkeli ne'e ho porsentu ida ne'ebé maka ki'ik liu. Tanba ne'e ita dependénsia ba iha nasaun seluk. Se enkuantu ita bele depende ba ita-nia nasaun, maibé tanba ita-nia fatin ne'e ita prodús loroloron. Se enkuantu husi ne'ebá kuandu hotu, tanba ema kliente sira husu hela de'it, entaun ita-nia fatin ne'e paradu. Tanba ne'e maka ita presiza fila fali, depende fila fali nasaun seluk para labele halo ita-nia atividade ne'e macet. Durante ne'e importa husi ne'ebé, nasaun ne'ebé? Ne'e Indonézia. Indonézia. Oinsá ita-boot sira-nia be prosesu be importa mai kooperasaun ho sira husi Indonézia? Sin, hanoin tanba ami mós la direta iha Indonézia, maibé husi kolega balun iha ne'ebá. Komu kolega balun iha ne'ebá, entaun sira kan iha dokumentu sira ne'e maka ekspor ou impor. Jadi, ita liuhusi fila fali sira, maka sira foti, entaun sira mai direta langsung ita-nia fatin ne'e. Be, sira, kona-ba produsaun ba tahun ninian. Hanesan ó mensiona katak kada masa ou kada be palet, palet. Sin, palet. Palet ida-ne'e ba be 10 dolar ne'e ya. Entaun ida-ne'e konforme ita-boot sira-nia be haree, ida-ne'e kategoria baratu ona ka, ou natoon ona ka, ou karun uitoan ka, halo nu'usá? Ida-ne'e, ha'u reflete fila fali uluk. Uluk ne'e, ita fa'an papá ida 12. 12. Komu tahu agora di laran ne'e kuaze ema prodús barak, entaun ita tenke redús fila fali nia presu ne'e uitoan lai. Se enkuantu ita mantein nafatin ita-nia presu ida uluk, signifika katak ema la susar. Entaun ita tenke tun fila fali uitoan. Maibé la signifika katak ita atu lakon. Ita atu lakon. Tanba buat ida ke bisnis ne'e, sempre manán, la'ós bisnis para atu lakon lai. Loos. Agora, oinsá ho ita-boot sira-nia kliente sira-ne'e, molok sira hatene ne'e, ita-boot sira halo oinsá para bele atrai kliente sira katak ita-boot sira be prodús tahu ho be folin hanesan ne'e. Oinsá mak sira hatene katak ita-boot sira prodús tahu no sira mai sosa iha ne'e, ou sira order ita-boot sira-nia be tahu ne'e. Antes ne'e ita-boot sira halo oinsá? Informasaun, pasa informasaun. Sin, primeiru maka ita halo promosaun ne'e. Oh, imi halo promosaun. Promosaun. Liuhusi saida? Liuhusi bele mós ita na'in ema direta ba sira. Bele mós liuhusi Facebook, oh, iya, WhatsApp. Media sosiál sira ne'ebé iha. Media sosiál. Jadi nomor telefone iha, atau telefone langsung ba sira. Katak iha ami-nia fatin ho tahu ne'e folin hanesan ne'e, agora ne'e folin tun ona. Entaun be maluk sira bele foti ka lae. Oh, di'ak, di'ak, ami bele foti. Di'ak liután. Oke, liuliu ba sira ne'ebé negosiante be, negosiante. Fa'an tahu, tempe ninian. Tanba sá mak la fa'an be tempe? Tanba ita-nia fatin mós ita naran saida be dula sela forkeli ne'ebé mak ita fa'an ba sira. Jadi, enkuantu ita halo tan tempe, ida-ne'e mós be naran saida bele fó implikasaun ba sira. Katak ita tanba ita iha ne'e ita prodús, jadi ita fa'an ho folin ne'ebé mak baratu. Jadi sira foti tan husi ita, jadi sira fa'an folin ne'ebé maka diferensa ho ita. Se enkuantu ita maka prodús tan fila fali, entaun sira parte ida mak sira la foti ita-nia sasán ne'e. Entaun jadi, husi parte ida-ne'e, ita hasees tiha, para fó fila fali oportunidade ba sira para sira bele mai foti ita-nia sasán. Maibé, iha ita-nia fatin, ita kontinuasaun nafatin, kona produsaun tahu nafatin. Timoroan na'in hira mak be servisu iha kompañia ne'e? Iha ne'e kompostu ha'u hamutuk na'in 12 maka. 12 orang, ya? Sin, servisu iha fatin ida-ne'e. Ne'e husi kedas be 2012, sin, to'o. Husi kedas 2012 to'o agora. To'o agora. Agora oinsá ho be, saida, rendimentu? Rendimentu mensál no anuál? Rendimentu ba iha kompañia, liuhusi be produsaun tahu ne'e ne'e. Ba iha traballadór? Ba kompañia ninian, depois mak traballadór. Di'ak, rendimentu, ha'u hanoin, ba iha tahu, ha'u hanoin ida-ne'e sufisiente. Ha'u hanoin ida-ne'e sufisiente ba. Tanba loron ida mak be 110, eh? Sin, 110. 110. Loron 110, sin. Entaun ita bele be kalkulasaun. Entaun, fulan ida bele halo 30 sak, oke, sekitar ninia rendimentu ne'e kasar ne'e 3000 lebih hanesan ne'e. Sin, 3000 lebih. Sin. Oke. Oinsá ho be saláriu ba iha staff? karyawan. Di'ak, iha ne'e ita la fó gaji hanesan gaji mate ou, iha ne'e ita fó gaji porsentu de'it. Sin. Manán persen. Sin, manán persen. Jadi, ohin loron sira prodús, automatikamente sira hetan osan. Se enkuantu ohin sira la prodús, automatikamente sira labele hetan osan. Maibé, sira iha oportunidade para atu han no hemu de'it no hela fatin. Ne'e gratuitamente. Oh, sin. Sira be servisu iha ne'e, sira hela. Sin, ne'e hela hotu iha fatin ida-ne'e. Agora joven sira-ne'e husi ne'ebé? Balun husi Ermera, balun husi Viqueque, balun husi, maioria mak Baucau. Oh, Baucau. Sin. Tanba kompañia husi Baucau nian be, tenke Ezatamente. Hanesan ne'e ka lae? Sin. Tanba be kompañia husi Baucau, Baucau nian be, tenke Baucau nian. Sin, katak na'in mak husi Baucau, entaun maioria mak Baucau duni. Ne'e katak be la diskrimina? Sin, ida-ne'e be naran se bele diskriminasaun, maibé ita ida na'in mak tenke ser matan moris ne'e na'in. Se enkuantu ita na'in mak be la moris uitoan, ita-nia família sira bele halo rona, sin. Sin, oke. Oinsá sira hatene katak be, ita-boot sira mak loke vaga ka, depois sira mak apply ka, oinsá? Ida-ne'e ita bolu de'it. Oh, bolu de'it. Sin, ita bolu de'it. Ita seidauk iha dokumentu sira ne'ebé mak klaramente atu naran saida, ita hasai ba média para husu kompañia ida-ne'e presiza ema hanesan ne'e, ita seidauk, maibé ita direta langsung ba sira de'it. Oh, sin. Entaun verbál de'it. Sin, verbál. Verbál. Depois be la asina kontratu ruma. Ne'e karik loron ruma be SEFOPE tun mai halo be assessment ne'e, hanesan. Tanba ne'e kompañia. Sin, kompañia. Ne'e, iha planu atu halo kontratu ho sira ka oinsá? Iha ne'e ita naran sa. Saláriu ne'ebé ita-boot sira fó ne'e, ne'e tuir standar. Sin, sin, tuir standar governu katak 115 ba leten. Maibé husi ami-nia fatin ne'e, fulan ida sira bele halo liuhusi ida-ne'e. Bele ema ida to'o 300, 400. Ne'e kompañia ami-nian. Tanba ne'e mak ami labele fó gaji mate ba sira. Depende ita-boot sira-nia esforsu de'it. Kalau ita-boot sira-nia esforsu kan liuhusi ida-ne'e, ne'e ami bele fó liuhusi ida-ne'e. Gaji liuhusi ida-ne'e. Ne'e fulan rua fulan tolu sira bele foti motór. Ne'e ami-nia fatin ne'e. Oke. Sin. Signifika katak be kompañia hetan rendimentu de'it. Sin, sin, sin. Fulan ida bele 1000. Iya. 2000, fulan ida. Ne'e versi ne'e, ne'e 1500, 1000 ne'e, ne'e ezatamente iha ita-nia bolsu. Kuandu anualmente ne'e, ne'e? Ne'e liuhusi ida-ne'e. Ne'e ita bele sura kasar ne'e bele 10.000. 10.000, 12.000 ne'e ezatamente. Sin. Ezatamente. Ya. Iha planu atu aumenta ita-boot sira-nia be karyawan ka oinsá? Ba ha'u nu'udar manajer, katak ha'u iha planu para atu aumenta tan atividade ne'e. Só ke komu servisu ne'e barak liu, entaun ita-nia forsa mak la to'o. Jadi ita kontinuasaun ho ida-ne'e de'it ona. Forsa la to'o, tanba sá la halo rekrutamentu ba be funsionáriu foun, ba la be Sin, sin. Sin, ida-ne'e, ha'u hanoin ida-ne'e mós di'ak hotu. Só ke naran saida be, ita Timor ne'e kan maioria kuandu ita bele fó servisu ba ema, maibé kuandu ita na'in maka menus husi pratikamente, ne'e orsida sira halo buat ruma ida ne'ebé maka la di'ak iha área ne'e. Tanba ne'e maka ha'u ba ha'u, espesifik ha'u halo atividade, ha'u na'in rasik mak tenke ser diretamente ba iha atividade ne'e. Ne'e espesiál ba ha'u. Hanesan manajer, ita-boot nia servisu loroloron oinsá? Di'ak, iha ne'e ha'u-nia be parte mak hanesan mobiliza ha'u-nia staff sira, kontrolu mós hanesan sira ne'ebé maka lori sai tahu, no mós sira ne'ebé mak servisu iha fatin ida-ne'e, sira bahan baku karik buat ruma kuandu iha laran fallansu, oke, sira direta mai ha'u para ha'u bele lalais para labele fallansu buat ruma iha ne'ebá. Durante ne'e iha ka lae problema ne'ebé sériu? Ne'e ezatamente. Rezolve urjente. Be, naran sa ne'e, ne'e ezatamente ne'e problema ne'e, be. Talvés ita kuandu be fokus hela servisu ida ne'ebá, i dala ruma, iha ne'e mós be mesin fatuk aat, ou bidon kuak, ou kanu kuak. Mau tidak mau tenke buka meius hanusa para ita bele rezolve tiha ida-ne'e, hotu tiha para ita bele mai fila fali ida-ne'e. Maibé husi ha'u, ha'u pernah hasoru buat sira hanesan ne'e. Sin. Sin. Agora, oinsá mak bele rezolve kuandu hetan rezolve? Ida-ne'e mak be naran saida, primeiru maka husi ita-nia vontade ne'e. Vontade ho ita-nia pasiénsia ne'e. Se enkuantu ita-nia, kuandu ita umanu ou moris iha mundu, kuandu ita-nia pasiénsia, vontade kuandu la iha, imposivel para ita bele halo buat sira hanesan ne'e. Ba ha'u ne'e, primeiru mak vontade ho pasiénsia ne'e. Agora, Be, ita-boot sira halo be prosesu produsaun tahu ne'e, ekipamentu saida saida mak ita-boot sira uza? Di'ak, iha ne'e primeiru maka espesialmente maka ahi, bee, ai-uut, fore-keli, ema. Ekipamentu. Oke, sin. Hanesan mákina, depois saida tan? Hanesan mákina, transporte, no mós hanesan sasán ne'ebé maka ita uza ho durasaun ne'ebé maka naruk. Sin. Ezemplu? Ezemplu hanesan ohin ha'u temi ne'e. Kareta, mákina, hanesan bidon, ho kanu. Yes. Maibé materiál ho be sasán ne'e mak ita uza hotu mak hanesan fore-keli, sin, ai-uut, bee. Ba haree diretamente produsaun tahu agora ida-ne'e? Sin, bele. Ita bele direta ba fatin para ita bele observa diretamente. Maluk sira, mai ita akompaña oinsá prosesu be halo produsaun tahu ninian, mai ita bá hamutuk akompaña. Bondia, bondia. Ida-ne'e mak bolu saida? Oh, ne'e ai-moruk ne'e, ne'e. Ya. Ida-ne'e mak ai-moruk hodi kahur ba produsaun tahu ninian. Ne'e ai-moruk la'ós bahan kimia ou la'ós be kímiku, maibé ne'e naturál. Uza duni be ai-fuan Timor ninian duni. Depois, ida-ne'e saida? Ne'e bidon, ya? Ida-ne'e bidon. Ne'e atu Ne'e atu hamanas fila fali be ampas tahu. Oh, ya. Jadi fila fali maka hafoin ita bele saring. Ita saring hetan tiha be leite de soja maka ita konverti fila fali ho. Oh, jadi ne'e te'in tiha, sin, depois ninia ampas mak ne'e, sin, depois ida-ne'e mak mai be saida, saring fali iha ne'e. Oh, entaun ne'e prosesu be Ne'e prosesu naruk uitoan. Naruk uitoan. Oh. Ha'u haree ema na'in rua, rua tolu de'it. Sin, balun sai ne'e. Oh, balun sai. Entaun iha be produs iha fatin ne'e, ne'e na'in tolu, loron ida na'in tolu ka? Na'in tolu, na'in haat, na'in lima. Na'in lima. Be depende sira de'it, kalau sira hakarak sai ho be kontrutor, oke. Balun hakarak halo ne'e, oke. Oh. Ne'e depende sira. Oh, depende. Depende. La be, la tenke be de, oh, tenke, oh, ya ne'e, oh, oke. Entaun bele be troka malu, sin, troka lor-loron hanesan ne'e. Oke. Maluk sira, ita-boot sira haree, ida-ne'e bidon hodi be te'in ba produsaun tahu ninian. Depois ninia ampas mai iha ne'e, husi ida-ne'e ne'e, orsida mai Mai iha ne'e. Oh. Ita saring tiha. Saring tiha, depois mai fali be. Iha ne'e, iha ne'e. Ita Namam bele esplika. Ita te'in maka ne'e, nia prosesu te'in maka ne'e, ho durasaun maka 45 graus Celsius. Ne'e husi ida-ne'e, depois de hotu ida-ne'e maka ita saring. Ita saring iha ne'e. Maka hafoin nia ampas maka ita lori ba tau iha ne'ebá. Depois de ita hetan tiha leite de soja, maka ita konserva fila fali ho ai-moruk naturál ne'e. Ai-moruk naturál. Depois ita sampur, ita kerok. Ita kerok hotu tiha maka wainhira ai-moruk ne'e kuandu nia been sai iha leten, depois ita hasai tiha, maka ita hetan tahu isin. Nia modelu maka hanesan ne'e, tahu isin. Tahu isin. Masuk. Oke. Nia modelu maka, wainhira ita hasai tiha, depois maka ita suru ninia isin ne'e maka ita tau iha mal. Depois de hotu tiha maka ita press, ita press hotu tiha. Ho durasaun 25 minutos hanesan ne'e, hotu tiha maka ita bele hasai. Agora nia jadi. Oh, hanesan jadi mak hanesan ne'e ba. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak ita-boot sira haree tiha ona ohin, oinsá prosesu halo produsaun ba tahu ninian. Ita-boot sira mós haree iha ha'u-nia kotuk, staff sira, kompañia Fortifor, iha ha'u-nia sorin mós manager kompañia Fortifor, ne'ebé loroloron nia mak akompaña ninia karyawan ka ninia funsionáriu sira, oinsá maka bele halo produsaun tahu ho tempu ne'ebé loloos, I konforme ohin informa katak, kada loron sira prodús tahu palet 11. Ne'e loroloron. Depois ba sira ne'ebé hola rahun ka hola eceran, kuandu hola iha fatin ida-ne'e, ne'e fuan haat ne'e 50 sen. Maibé kuandu ita-nia ain sai ona iha portaun boot ne'ebá, ne'e folin ketak fali ona, hanesan folin merkadu ninian. Ida-ne'e mak ita-nia dada lia ho ita-nia bainaka, maun Simão Casimiro Faria, hanesan manager kompañia Fortifor, kompañia ne'ebé hala'o servisu iha área produsaun tahu ninian. I hamutuk ho ha'u, Lita Zebelita, iha Tasi Tolu, ho kru ne'ebé servisu, ami hato'o agradese wa'in. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.